Ég myndi ekki trúa þig hvað það er mikið að flugum minn uppi. Sér þess að slettur það, þetta er svartað út. Þetta er flugur, hrúum. Sér það. Flugur og flugur. Þetta er komið niður. Það er mjög þetta kostunum sem er allir fullur af flugum og það er óveru. Jæja, svo hér. Hér. Lítum við trúið að varla snöðut. Gerðast verið kannski eitthvað sem virðist að hafa hrunið.